Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua tus nawb. Hnub no peb tuaj mus xov twm os, tuaj mus xov twm puag nram kwj ha. Mus tim no mus rau puag nram no ces tau txoj kev nram no, txoj kev me me nram no na. Ces tuaj mus xov laj kab rau tim uas kab toj pob loj loj no na. Peb xov txiav kiag nram qab teb no, qab ke no, tuaj mus rau puag nram es ko lub qaum pas ntses me me nram hauv ko, tuaj mus rau tim kab toj pob no na. Nyuam qhuav xov tag nrho ces nce toj puag nram hauv los txog pem no sab kawg li na. Nce toj tim lub roob uas txoj kev liab liab puag nram no los rau tim no. Taug kev nyuam qhuav los tshwm ntawm no na. Khwv khwv kawg li os. Tej no hauj lwm txiv neej xwb los tsis muaj txiv neej ua ces yuav tau tuaj mus ua na. Tuaj mus nrog phooj ywg xov, phooj ywg coob coob thiab ces sawv daws xov es xov rau lub hav tim no. Cov uas tsis yog teb ntawm no mus rau puag tim tej qab tsuas no, tso rau thaj no na, tso rau thaj uas tsis muaj teb no na. Tej niag hav zoo li no los tsis muaj zaub nyob hauv li os, muaj quav poj, xyaw hav nroj tshiab nroj vaj hmab xwb na. Ib zaug no ces tab tom taug kev los txog rau ntawm Nyab Laj cov teb ntoo ntawm no, ces yuav taug kev los mus tsev. Ib leeg xwb es tsis caij tsheb tuaj ces maj mam mus ko taw li no xwb na. Caij tsheb tuaj los deb deb nraum tej no, ntshai tsam muaj tub sab nyiag tsheb ces pom qab muab tsheb tso twg ces tuaj taw xwb na, deb deb heev, tuaj taw xwb os. Tag nrho tej me roob me hav puag tim tej no, Nyab Laj muab yuav cog ntoo tag huv tib si li lawm na. Nce toj ntawm no mus rau pem, mus tshwm puag pem dawm no, ces li chaw dawm no rau puag tom hauv ces peb nyob puag tod na. Mus ko taw xwb, tuaj saib twm ib zaug ces sab sab kawg nkaus li os. Tsis paub hais tias hnub no xyov twm mus rau qhov twg lawm na, tsis hnov pab twm nrov qhov twg tuaj li os. Lub chaw dav dav li no ces tsis paub hais tias nws mus rau puag pem saum roob lawm los mus rau lub hav puag tom tej na. Ces paub xyov nws mus rau tog twg li lawm. Laj laj mus yos saib ces cia taug kev los tsev lawm xwb na.